Welcome to Rohingya National News. Essór luk óile cúnar Arkan faiyum, incállah 2026ot. Essór luk ói foittó guruf golo, nuwa 2025ot, azadi faiyum 26ot. Welcome to Rohingya National News Today. Bismillahir Rohmanir Rohim. Aijja 13 tarík Me 2025, Mongolbar. Duniya bórot asé de tamam Rohingya bái boinain beggúnore assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aijjar hoiekkán beci zoruri hóbor. Ehón ehón Arkanot e zalem terrorist Mog bagi Rohingya ókkolor uore goredde zulum kotol am inor mutallek. Aijjar foila hóbor ede. Arkanot asé de zalem terrorist Mog bagi lagatar Mongdu Busidongottú Rohingya ókkolore honó kosúri sára kidnap gorí dóri nizai, lapata gorí mari féler, háñza féler. Gotá hailla yó Busidongor elaka Fouwanjongor 20 zon foijjonto Rohingya ókkol murar mazé dargúa darálla giyé de tunar mazé acanokot murar bútottu Mog bagir guruf uggúa niyoliyaré 20 zon Rohingya híinore giraftar gorí nigiyé goi, ehón foijjonto honó hóbor nofar. Zeéñtte hítara murat giyé, foittó din zuurottor mazé wafes dargúa daralloi aái zagói. Hédin zuurottot foijjonto wafes nuaiyér, górwala ókkole aijja faijja intizar gorér, háñzoinna foijjonto. Háñzoinna foijjonto ziyóttor nuaiyé, kessú manúic farattú talac goríbolla giyé de októr mazé Mog bagir dhai uggúa lot faiyé, Mog bagittú zani loiyé de, hoói faijjé de ki ítarare bañdí bañdí dóriyaré Mog bagir addar mazé nigiyé goi. Aró talac goríbolla giyé de ítarare hoódde, honó ottór mazé murat nozaibólla, ziín Fouwanjongor elakat manúic ókkol asé, ítarare hóbordar gorí diyé. Baki ziín dóri nigiyé goi hítarar hálot ki ór, taráre ki gorér, ehón foijjonto hoói nofaré de yían Mongdu Daily Newsot local report leikké de ettú zana giyé. Yárbade arekkán zoruri hóbor, Mongdur elakat asé de e zalem terrorist Mog bagi lagatar nafot doijjar mazé reki gorat asé. Honda hottú no loi but loi manúic ókkol lamer, hás gorí zailla ókkol, massóiya ókkol. Héndilla reki goredde héçe gotá hailla arekbar Bangladeci maincór diyán but dóra foijjé, ar ítarare guli mari loraiyaré dóijje, dui zonor gaar mazé kafi zohóm óiye gulir zoriya. Yárbade ítarare ehón lapata gorí háñza felaiyé, hoçé nigiyé hoói nofaré. Ar zetará guli háiye hítara óilde ekzon Hedayetullah 17 bosór, ar ekzon Muhammod Husin 16 bosór, ítara Cáfoddiya zailla farar. Ítara dunúzonor gaar mazé guli foijjé de. Ar ehón foijjonto ítarare elaj gorér. Ar hítarare Mog bagi lorai guli maijjé de thaim híba óilde duijjar thaim ar Bangladecór fanir mazé. Ar ítarare guli maijjé de októt héndilla ódode borabor thaimor mazé arókkan zagattú tin zon manúic asé de ekkán noore guli mariyaré fáyar goijjé, héttu dui zon mori giyé goi guli fori, ar zon sóiyi salamot wafes aiccé héen hoiyó, ar zone report diyé de yían Mongdu Daily Newsot leikké de hóborottú zana giyé. Yárbade arekkán zoruri hóbor, Busidongor eleka Dhábensarattú 15 zon Rohingya e zalem terrorist Mog bagiye giraftar gorí, kidnap gorí nigiyé goi. Ehón foijjonto honó hóbor nái. Ar hítarare giraftar goijjé de soledde macór 6 tarikká. Aijja bout din foijjonto óigiyé goi, ehón foijjonto honó hóbor nofar. Héçe bútore ar 15 zon Rohingya ókkol íin óilde mastoiya. Ítarare giraftar goríbar agottú e zalem Mog bagiye farar maincólloi uggúa mitin goijjé, mitinor mazé farar maincé hom az hom fet solaibólla bóliyaré mas saibólla ijazot maiggé. Ziba yíanor mazé Mog bagir dhoóñr asé ítattú. Híte Mog bagiye ijazot ó diyé mas saibólla. Yárbade mas saitó giyé de thaimor mazé ítarare giraftar goijjé de. Yárbade loti maincé ar mas saibólla nolame. Ar ziín 15 zon Rohingya ókkol giraftar goijjé hítarare Busidong aniyaré, Busidongot Mog bagir eriya, eleka, ziyán 7 lombor asé, yíanor mazé raikké. Ar ehón foijjonto Dhábainsarat asé de takriban manúic ókkol beggúlune Bangladecót híjorot gorí aái zaibolla bóliyaré fáisala goijjé. Kiyólla yar agottú 100 foijjonto Rohingya ókkolore farattú niyalaiyaré bilor mazé zobordosti raikké. Híanor dhor óiti ar ze 15 zon Rohingya Mog bagiye dóri nizai giraftar gorí ehón foijjonto ítarar honó hóbor sára yíanolla baki manúic asé de híine bilkúl erada goijjé de ki Bangladecót híjorot gorí aái zaibolla. E zalem terrorist Mog bagiye lagatar Mongdu Busdengot kessú Rohingya ókkol basi asé de hítararé tara tara alok alok torika loi kotolam zulum jenosaid gorát asé de. Yar baade arekkán zoruri hóbor, e zalem terrorist Mog bagir midiyar mazé lagatar lekát asé, aijja duijjar thaimor mazé Raisdongor elakat militari kaunsil hókumote ottú jet plenor hámla goriyaré takriban 14 zon foijjonto Mog hálak ói giyé goi, ar 20 zon foijjonto injuris, ar háñttan anctowán foijjonto gór furiyaré sái ói giyé hén hoi Mog bagir midiyar mazé sobutor sañte lekédde asé. Motolob, militari kaunsil hókumote thaime thaime Arkanot jet plen loi aiyaré endilla hámla ókkol gorát asé. Héçe bútore tái tái Mongdu ar Busdongor mazé aiyé de asé. Héndilla ódode aijja Coppuror mazé ódode jet plen loi hámla ókkol goijjé de héndilla Mogor midiyar mazé lekédde asé. Ar Mogor midiyar mazé militari kaunsile zin jet plen loi Mopparat Mogore hámla ókkol gorér iínolla buliyaré duniyaré insaf der ar duniyaré zanar. Mogor fottí segene segene e zalem terrorist Mog bagiye Arkanot, hás gorí Mongdu Busdongot kessú Rohingya ókkol asé de hítararé kotolam zulum gorédde, yián hítarar nozoror mazé no aiyér zin Mog bagir midiya ókkol asé, hás gorí Mog bagir areggúa midiya asé zibá Arkan Express News hoiyaré, íbar mazé aijja arekkán hóbor lekédde, kessú Rohingya ókkol loiyaré Mog bagiye uggúa mocuwara goijjé, Rohingya ókkoloré milaiyaré Mog bagiye hókumot bañdíbolla, motolob Rohingya ókkolottú hár tobkar Rohingya Constitution Council hoiyaré uggúa endilla komiti loibó, komiti híba loiyaré foijjonto Mog bagiye mocuwarar sañte uggúa mocuwarati komiti toiyar goríbou. Híbar mazé tamam fous ókkol ar ziín Rohingyattu lodde manúic ókkol asé, iín beggún cámil óibou. Yar baade hé dhai híba Bormar militari kaunsil loiyaré mukabela goríbou, ar mukabela gorí baade endilla ekkán jomhuri riyasot, motolob ekkán jomhuri estet Mog bagiye banaibóu de héçe Rohingya ókkoloré yó cámil goráiyaré alok alok dec banai solibólla buliyaré héndilla fíkirot talacor mazé asé hén hoi e Mogor midiya Arkan Expressor mazé leikké. Zendilla Arkanor tarikor mazé fottí zomanat, fottí douror mazé endilla hodún manúic táke Rohingyar bútottu, ze maincór zoriya tamam kurbani Rohingya koume diyé de iín, ar tamam kucíc Rohingya koume goijjé de iín, zeto dhílla nizor wotonolla, azadilla, hókolla buliyaré Rohingya zatiye goré, iín beggúlonoré ahéri woktot górot gólibar cómot de duarot ai añsár di féle de híba ódode Rohingya ókkol, ze honó dhái boni, ze honó manúic boni, héndilla hár woktor mazé ói aiyér. Motolob, Rohingyar borbadir sobob hámica Rohingya. Fisóttu e zalem Mog Borma ducmone goilleyó Mogor mukammol torwore hótom goré de Rohingya di. Zendilla 2014, 27 tarik, 4 macor mazé e zalem Mog bagir torfóttu ekkán press release niyalail, ziyán Mogor torfóttu Arkanor nozoriya, Arkanor mazé Mog bagiye ki ki goríbou de iín beggúlonoré mukammol torwore zahér goijjé. Ziínor statement press release yían arekbar Rohingyar kessú jowan ókkole onlainor mazé share gorér, zai fottí zone fori sailé bicí behétor óibou, buzonot aibóu, e zalem Mog bagi Mog zati Arkanor mazé Rohingyalla ki raikké de híyan. Motolob, endilla hoiyé de, uggúa zodi Rohingyar bis, motolob Musolmanor bis Arkanor mazé tái no faribóu, ar Arkanor mazé honókkan mosójid tái no faribóu. Arkan hoóde yían sirif Mogor dec, yíanor mazé Buddhist dórmo Mog zati tái faribóu de hén hoi, yar agottú loti ziín pre-plan ókkol goijjé híinoré, yar agottú arekbar zahér goijjíl de 2014 mazé. Motolob, yar baade ehón loti 2025 óiye, e mazor dormiyanor wokto ibár mazé hoddúr foijjonto e Mog bagi Mog zati kamiyab óiye, nizoré nize sirif ek sekend báfi sailé tamam Rohingya zati beggúlone buzí fariyum. Mogor Rohingya zatiye todde híyan báfibou, Arkanoré zoldi keéngorí Mogor hátor mazé gosái di faijjum, ar kessú basi kúsi táibou de Rohingya híinoré gulam banai tarár hátor mazé keéngoríyaré borbad goríbolla di faijjum, e nozoriya loiyaré báfedde ehóno kessú Rohingya ókkol. Buzóiya bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.